Mon beda orang ampun depak ke usia 40 tahun. Saya tak ke masjid, pakun tak ke masjid, katon cetak kira ke masjid. Saya lebur kan iben ni, pakun lebur kan iben ni, padahal pun lebet usia 40. Ani katan dek Pak umur nih Pak. Le kep kau lewen sampean nih ka. Usia 40 salat mak kita ke masjid. Ngantos kenapa Pak? Mak kita pakuni gumer bentunya. Tamasuk dek kareng orang saya bekal paringi kenaungan pagi ini akhirat. Yauma la dhilla illa dhilluh. Bekal ngaulnya kenaungan lakuna sedu malam ni ajuna Gusti Allah. Saya apa nikah? Syabun. Cet moleki ngudup aja ngegena 5 kali sehari semalam. Puasa ngegena 30 hari dalam sebulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dan gula konsentrasi agak sedikit terganggu karena masalah pencernaan nih kah. Orang makin macet terapas lagi lopot kakan segoni bah beremongku nih kah gelak dan gula perlu izin toron dari panggung pak repan nih tas panggung nih kah karena masalah pencernaan menikah padahal gula kita ada pak bolo nih kah secara tong bitongan mon kita pak bolo berarti mudah. Iki karena ukuran sepo ternyata Pak Bolo hatta idza balagha asyuddah wa balagha 40 sanah umur Pak Bolo ini kayak sebut langsung dengan Quran sampai berdebu awalam nu'ammirkum apal kan lai palanceng ben sengko umur ben debu na Gusti Allah. Ulama sepakat saya kocak lanceng umur nika Pak Bolo. Orang mon pon depak Pak Bolo, nika berarti pon Pak Bolo niku karena sepo Pak. Milana takar bede debu sunnah atau ket orang umur Pak Bolo nih. Beni keng karena aben tak kelar, tapi makle amud agi aben je aben sepo. Jadi janten gula dimin tasyayuh mungkin ki bahasanya. Po masepo menampakkan umur je tidak muda lagi ini kan perkara bagus di dalam agama benih justru demang mudah lajar pon laku tak pati nyaman laku gres-gres laku napa beremayang ku ya oh ongguna setong jokop tak usah tegara sedia ki dua setong pokok nyaman roa hati-hati umur Pak Bolo nikah dongguan Pak nyon sepora sejak kita biasa ke masjid pun Pak Bolo ngantosan apa Pak kau kan sering matur okorna sepo Pak Bolo mun Pak Bolo nih ke sepo sih sabitek berang ya cek sepon lah berarti kan nggak ruah mun pon beda orang sampai seni ke seni tenger mun beda orang ampun depak ke usia 40 tahun saya tak ke masjid pakun tak ke masjid katon cetak kira ke masjid usia 40 nih kah sejet rosak pakun rosak sholat pakun tak disiplin puasa pakun tak kena selebur kan iben ni pakun lebur kan iben ni padahal pun lebet usia Pak Bolo wah ane katan dek Pak umur nih Pak ana apa bolan lebet saparo pon mana bi okorna kanjing Nabi yantara na sabitek ben petong bolo orang bilo pon de Pak Bolo nih lebih saparo berarti pon Pak ben sapar telo na umur nih kah pasti yang kui tedung Pak mun beda orang umur 90 tahun mateng kudu berarti 30 tahun pasti yang kui tedung
normal lah orang mangken. Itu berarti kare sabita mun usia 90 tahun anika mun cet pon taker pak polo nika paski pakun ben pekerjaan-pekerjaan yang tidak baik secerek pakun cerek lu anika keng cet berarti pon ada anika pon nika hanya tinggal karisana pak anika pon pak cai pon den kulit dimin pak nyon sabora tandena orang bagus panika tandena orang nuju ka bagus panika zida fi umrihi naqasa fi hirsihi sajon sepo aben tamaan ke dunia semakin menurun ben mudena ke akhirat sajon semangat anika malah sebaliknya nika tak lengkong simpon pak polo nika nika benih keng karena sejunior kok mata aku agak senior pak punten benih keng bulan kulit kita ada pak polo punten keng khusus dek kanak-kanak muda seki tak ada pak polo belek kana ibadah na ampun mapan oh ni kaya alam ni keben kanjing Nabi tamasuk dek kareng orang sebekal iparingi kanaungan pagi ini akhirat yauma la dhilla illa dhilluh bekal ngaul kanaungan lakuna sedu malam ni ajuna Gusti Allah sera banika syabun mulai ki muda nasya fi ibadati rabb fi ibadati rabbih fi ibadatillah cet mulai ki ngudup aja ngegena 5 kali sehari semalam puasa ngegena 30 hari di dalam sebulan kembang apa depan panik toah mak ki cengkal aduh aneh berarti mungkin dengudan nih kan mungkin malaikat maut kulak-kulak malam nyongop ya mari subuh ben mari maurib esongop kayak mon pon pak polo nih kan sangang kali mungkin mon pak sehari semalam songop lakukan malaikat mon sabitak selekor kali nih kan pon sehari semalam sambil gep nggak nih ben malaikat kacep aja dia mon pon katon bekacep nih kan tak jauh malaikat mik teger seharian le kep kau lewen sampean nih kan usia pak polo solat mak kita ke masjid ngantosan apa pak ngantosan apa usia pun pak polo mak solat pakun tak ke masjid ngantosan apa mak ki pakuni gumer bentunya benih tak alako sih nggak keng maksudnya masa tak bisa bagi ngagawan Allahu Akbar kan pun mulai dari gulaku mulai dari pokol peto ke pokol peto pokol belu pokol sanga pokol 10 pokol 11 macam kira istirahat jabala ke Gusti Allah 15 menit mari 15 menit mangkat boleh ke sokana maksudnya ayolah mungkin masjid tidak lebih jauh dari tempat kita bekerja makmun kakenangan alaku aja semangat cuma mun ke masjid nih kak beda apa nongku ke masjid nih kak jadi sepon pak polo mun nak kena ngode cengkal anika mending pak mun ring tua cengkal nih kak iba bermak apa iba lekna pun pada tua nah repot pun pak polo nih tak bisa ngerem apa repot pas pak ini kak kau mulai sejak kapan nih kak cerita pak polo nih kak ini man kak diman perpanggian gula cerita pak polo nih hati-hati orang sampon pak ke usia pak polo kau lihat tak bentak mate punten keng mungku ukuran Quran mungku ukuran hadis pak polo nih kapon usia yang seharusnya tak wang-wang umur jadi orang yang sampon pak usia pak polo nih kau tu nepekir pon setiap napa sedeti kalakona aben sedeti merasa sedeti ladang amal sedeti ladang genjeren pon pak manabi pak polo bukan saatnya lagi kang kui uang-uang pak urusan aduh
nika diri sakit tabu tak kira depak ke umur pak polo nika mak tak kira pak polo setelah polo lemak nika salah kakan sekoni pun aduh nika telo polo lemak nika sebeda yade nika telo polo lemak tak keng menang ring kak ento nih kasih pun gumik telo polo lemak kan kadang masang dalam biki man bereman katon keresan apa. Jadi mana Nabi sampean apang kiban gula nih kak ngakan bakso nih pinggir jalan ngakan mie guru asli naga ula guru pak asli naga ula guru cek rengan nih kaki bagi main futsal wah gitu engki nih kaki bagi aduh nih kak kau lemon kau lebalan ngotak pak main futsal nih kak kau le lamba kita tak ter masuk ke persu punten geng karena gara-gara lebur ke gini muduk area masih lebur ke sini bening lebur nganduk teren apa gue lelam aneh kaki begina keng paksa ke angku itu wah bini langsung agen temat tua pi ale pi ponakan boleh nih kak makin nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak uning nika lastari napa punten mare yalle napa punten to orana ben gule nika ki pokok nika lecu. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas radhiyallahu anhu annahu marra ala sibyanin fasallama alaihim. Sahabat Anas bin Malik manabi lebat tapangki benak kanak kini kuru Anas bin Malik senyapa kada assalamualaikum waalaikumsalam kanak cek saking ngendengi madura apa ngapora cek saking ngendengi madura kanak gini nih pak bodoh orang ngatanya cek orang kanak gini mak takar pada nak gini kan qala jawab sahabat Anas bin Malik kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu loh kanjeng Nabi pada Nigeria kanak-kanak gini kanjeng Nabi senyapa gak ada dari saking tawadhu kanjeng Nabi jadi kanjeng Nabi apa nih kebetul tawadhu nih kah napa ki rendah hati mungkin ki tawadhu bahasa tawadhu nih kah mama abe berapa tawadhu benika pasti tabiat sepaling keseneng ibun Gusti Allah kalau kan mon bodo orang tawadhu nika berarti kicet tinggi tere cedeku laku ni ajuna Gusti Allah tawadhu orang mangken kaula tak uning juken ki mak pah beda tradisi kotu sing ngodeun ka ade senyoon sapora mon ongko nama ke santre ben guru sega emas oleh genjeren ka ada senyapa ka ada se adeluan masuk swarga senyapa ka ada anika kotuna kan mak le teti pangajaran mongku deukeun kaula ben ajunan panika orang sepaling kecermet di justru pak orang sebu ngampu kia ben doa malah bodoh nih bagi naik pada Pak Marina ben gula nih Darul Latif nih jelas nih inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinakum akhlaqan orang yang paling semak kang kok lakuna sedu malam ning akhirat kenengen nah paling semak apolong ben sing kok orang jadi saya paling bagus akhlak kada buna kanjeng Nabi saya paling jauh wa inna abghadakum ilayya wa ba'dakum minni yaumal qiyamah saya paling jauh diri sing kok kenengen apa ki ni hari kiamat ats-tsarsaruna wal mutasyaddiquna wal mutafaihiqun orang sebanyak benta sebunga buaki aben sebong nyombong aki aben mana benta katon tadi orang nyapok ju paling jauh waki jadi kau ada pun kanjeng Nabi
Mana bentah tak ada nundun sekali. Hello kamu. Katon bedesi yang puaki ni di lima ben. Wal mutafaihikun. Sahabat matur kapi. Rasul manabi thartharun wal mutasyaddikun kaula oning. Mutafaihikun bani ka pasahera kanjing Nabi. Al mutakabbirun orang yang sombong di lima bentah. Jadi seolah-olah si jan gula mulai siapa napa bila kedua bentah politik pah. Angartian ben jegawi ben praproro sekali katon pah tadi mun aku komentar abal pah apenteran ben si amain sekali aro sengak kak iya cek beri nabal tak tahu nanti lekan nak ada sudah lah canten gula kok tawaduk ni kak bebe tekereng orang ahli swarga pak tawaduk ni tak ada orang bisa rendah hati kecuali kencet orang pasti mulja gu laku ni ya junub Allah. Wa ma tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Tak ada orang merendah kecuali kencet pasti patingki ban Allah tere cede laku na sadu malam. Ben mangken ni ka Pak. Tak osom orang tawaduk mangken ni kata osom dan orang mangken ni ka osoma show off. Apa ki show off ni ka? Apa? Orang termista ngojaan show off. Apa ki? Nih bisa jadi begitu. Tidak hanya menampakkan diri, show off nih ka. Ya bisa makna matengkit mengekspos diri dengan kelebihan-kelebihannya. So, show off itu bisa bermakna positif. Orang mangken nih gak mun tatemu ben orang seta itemu jahaban miskin seolah-olah merupakan aib inale karena itemu jahaban di kekurangan. Kau lawan sampian nih kapasera Pak sebatan dia kekurangan. Tamasok orang ilmu sombong tak terima polan aben salah sombong nih kau lu apa kan kau sering mator mun kau salah kau nih kapasera sebab tak salah segala Imam Malik kok hal yang paling berharga dari lisan seorang yang berilmu adalah ketika dia berkata tidak tahu. Engkau tak tahu mun pon beda orang bengal ngucak tak uning kau le tak uning gini ale bongku gini Pak penterongku orang gini orang yang merendah itu mencet salah akui saja salah makin setuaan tak usah gengsi salah kok lek nyon sepura kok sudahlah cenggau leben sampean beni malaikat ben tak dikenalan malaikat Jibril Rasulullah ni kesalah segoni bedek malaikat Jibril senegur cak terus Rasul cak begini Rasul jangan begitu Rasul kau lawan sampian nih kah kadang beda orang saya tak rida Pak karena abad kau lah tak usahnya banyak komentar macam salah salah bodoh banyak orang siapa yang ngoning ni kesampian video Rasul kini kau lah salah sudahlah mana ciri-ciri na orang sepudu Pak ajawab ciri-ciri na orang pudu nikah sal beda pertanyaan ajawab tahu ajawab tak tahu pakun ajawab positif gendeng orang nikah sudahlah tidak ada yang perlu kita jelaskan di engkau leben sampian tada sekutui jelasaki ke orang anak apa kia anak kadang dan kula sering mator sampian termista ka emak ke kau le balai dulu kenal ka anu ki bade kau le termista ni ka bapak serang lombok ki nengi dinas ki anu nah kau le ki parapan kepala dinas wah hari abel cek mantan kepala dinas sudahlah lah pensiun oleh 12 tahun gila gue keceretan
Bede kadang si sombong karena nasab. Aduh. Benih kaula pun tak nasab sedang viral, Pak. Nasab sahabat bae dia. Bukan nasab orang sih karena dikatakan walaupun betul-betul karena keturunan orang sejat tidak layak untuk diandalkan. Loh, Rasulullah saja ke Siti Fatimah, cek saking Fatimah ngicok, engkok sing ketuk ke tanah ada bener. Ada nasab-nasab. Tetap saja tidak ada pembelaan keng karena polan putrana Kanjeng Nabi. Tidak ada polan putrana kiai. Tidak ada. Tak ada jaminan. BTV sebeng, Pak. Nasab nih apa haring diri Gusti Allah. Tak ning kegeboy. Iki polan turun kiai. Sudahlah. Turun kiai kamu bae mun tak ngaji. Dia tak pagun gendeng orang nika. Pak. Orang si paling nyangsara odi ini. Orang yang melakukan sesuatu untuk dinilai baik oleh orang nyangsara odi dah. Ongku nyangsara, Pak. Nyangsara ongku odi ini. Entara kau leng ngojaan mau nengi compon. Pola na entara ke gedung mon rengkot kami cer biasa resepsi nengi gedung. Orang di sana ka Pak monitor resepsi undang ke gedung. Istilahnya cek kakak emah nih kak. Wah. Kalampi saja tak biasa yang kui pak keluar, Pak. Sepatu tak biasa semir, saja tak biasa ngangguyan sepatu. Semir gusek nih kak. Kita salah nih gini. Keng kadang abak merasa aib. Sepeda motor saja biasa yang kui bener-bener malam. Tak yang kui palor ngincem kak tetang ke. Keng karena intara kak gedung sih istilahnya yang tisa gedung. Mun ngangku sebab coba tak parkir ni gedung enya lagi selpeton buat ibu beuna bungan apa ana Pak awak mak sare nyang sarah sudahlah ibu-ibu bini aneh kan mon ki usia 20 sagemi 30 lema make tanya banyak ngangku skincare aro pagun tanyeng nih kasih saya ket sabitek kasapon sadar bahwa usia tidak mungkin muda lagi cuma tak ridho muni kocak tua. Aduh sudahlah muncul pon sana apa umur tak kabel sabitek 2 ngapain tak kok kasih sabitek 2 cek tak ning ngobrol gini kan sudahlah angkuin apa beden tawadhu istir benih yang kui napa beden ini kata tawadhu punten orang tawadhu nih kah merendahlah sajan kau leben ajunan merendah sajan milane kan tu buaki wa mazadallahu abdan bi afwin illa izzan orang yang berani mengalah orang sebengalnya porah orang sebengal maafkan saja orang si bengal ngak nika orang si pasti orang yang akan beruntung ku laku ni ya junub insyaallah orang si mul juga laku pasti Pak kayak melarat orang si bisa ya tinalah kok lah ngalah makin setuaan tidaklah tinang kok si amain karena kadang beda orang si aroma satuaan muntai siapa ben sing ngodeun taknya Pak boh makin kok cari kok situaan masang kok siapa main ke bengkona cari kok cakakan amain dah foto kata tak ramah sudahlah mak odi nih kayak galak repot saya galak repot wa anil aswad tada nah boktona tada nah Su'ilat Aisyah radhiyallahu anha Siti Aisyah beda sahabat pernah matur ke Siti Aisyah radhiyallahu anha maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yasna fi baitih Siti Aisyah Kanjeng Nabi Rasulullah nikah manabi tada tamu tada ponapa kegiatan perak nengi telem. Ponapa seiyastani ben Kanjeng Nabi? Apa pekerjaan Rasulullah ketika tak mios kaman ketika tak mangki tamu? Qalat jawab Siti Aisyah,
kana yakunu fi mihnati ahli ta'ni khidmati ahli. Ya Rasulullah nolongi engko ning dina cek saking ngerak bebeng engko ngerak bebeng itu tolongi ngerak bebeng asapuan cek saking ngene iki cek saking ngene mun kok asa-asa ya Rasulullah nolongi asa-asa katon tade sunnah pada ben panika pon Pak. Berarti reng laki nolongi kalako nabi ini nika sunnah nih kan dalilnya. Orang laki ke pasar, oh bagus, bukan sesuatu yang hina. Kaula biasa Pak ke pasar, sering ngateraki bini ke pasar, ben bini kaula sing eteng ini itunya ke pasar. Ndak ada masalah apa? Bini ke pasar, ndak ada masalah. Mulai sayur, mulai ini, ada masalah. Keng kadang mau nintar ke pasar. Tak tuli depak ke pengkir ki bedo orang si atanya itu mau orang ngeteng sayur ajun burujun alhamdulillah kalau apa kiban sampean kanto kulit rohnya bisa pengarir ingki jangan boleh anu ke kau lo apa mah haid waduh mak bentah haid jadi aki parapan ngeteng sayur ben sobluk pada pak gelu Reng make atanya kadang nengi parkiran no parapan ngeteng sayur atanya bob haid aduh hari tepak kebob si lanceng dia kau lebih biasa Pak saking kau kan tak bate ke pasar samangken panika kadang ingki beni kau lang-langan nasada kana orang keng kadang benyaan oleh nasada kan nai penting ben oleh na melena kenika gula se benik yang karena ingin menunjukkan bahwa enten kau le ngojaan lagar ke bini lala mon keng pada naju tapi kan orang terus ada kaki kau le faham tapi fasilitas yang memang bukan pada tempatnya ini tak nyaman juga Pak tak saya punten nih kak saya terakhir nih kaki beda orang nih Ocen kau leben bini numpak sepeda motor ngawop ke lu ngawop ocen beda orang jet pon lebet parlo abeli anak apa jangan sampean polan tegepok ben kau le pon lebet ki buru keng mak katon ki hot diri abeli terona afu tu berak Pak kena ben bini na ben anak Astagfirullahalazim. Duh, kaula ngocak ke bini Pak. Beentao orang roa si foto benengko ben orang si nyom tanang apa kangko arwah keng tak tahu kok resapa. Arwah keng tak tahu kak cuban engko re beni orang mul jaban ben engko re perak orang seetotopi kacubaan nengko ben Allah engko remon pahe buka kacubaan nengko ben Allah bubar we dina pengajian kapi setong tak kira dengan ndak boleh tetemu ben sengko sudahlah tak usah teti mekar kope yang bulan foto-foto aduh ben hak menghindar diri kenika Pak butuh usaha ben butuh semangat ongku puto semangat puto usaha ben puto keteguhan hati kangku makeni perasaan malah tak semakin menjadi-jadi lakar ujina orang lakoi pamasuk ke YouTube pada nanika lakar genika Pak foto-foto nanika kau le depak neng sitong masjid neng sampang keluar diri jedeng kau lihat dari mobil antara ke jeding jadi kau lihat agak lampian perak kaos dalam kan ke jeding agak keluar dari jeding pon ngantos ibu-ibu nih keluar ke minta foto ada masih tade gelak ada mak tuh berarti kau lihat ke jeding jadi antos Pak nih keluar Masya Allah bu kau lihat nih kata agak lampian tikal kayak mak lihat temu jok mudo kercak bila merengak gini ka Pak kaula paleman ka congpok ben kaula eke bengasai jeding kadang dulu kaula ngasai jeding pinter ben alek anas nika yuk ngasai jeding pinter boh apa cak mak le tak onga engko ben dah
Sebiasa salimi orang atal pentel alik pulik pada neriata nanga. Oh, lu engkau ben beni keng karena layak salimi tel pentel pada ben. Mereka hanya tidak tahu siapa kita. Kacuba nengkok ben keng piratai tampak ben Allah. Mun pahi buka ben Allah habis kita. Milana cak buang-buang tu ya satar du dat semahano topi dek kakacubaan ustur oyubana. Toto paki kacuba na abti na guste diri tunya kan to sudah ke akhirat kong langkong paki nang akhirat mon keng berai buka nang itunya nika pola titi sapora na tu sana abe keng mon pahe buka paki pak manten diri Nabi Adam gen kiamat orang si oning keng bedereng orang secet totop lakuna sadu malam kacuba na ban Allah masa na orang iqra kitabak baca kitab apa baca kitab apa baca kitab apa baca kapi tanggal sekian bulan sekian tahun sekian engkau ngalah anu tak lebelo tanggal sekian engkau korupsi pesen ke boy anu ke boka melep bibini melep kapi kau ni pak keng beda orang secet langsung paringi hijab bon Gusti Allah hari kita babaan engki Gusti tahu ben Allah hari kita babaan engki Gusti baca cek sak mek di ngoreng beri totop ben Allah jasa kasa kita mari boleh kanan la buang bulah bu engkau tahu kapi ben jadi sapore kapi kan engki Gusti bedo orang setigati panika pasera panika orang secet biasa no topi dek kapon apa situ ti aib orang lain ngake bedo orang ngabentah kacuba orang lain marah kabentah lain bejo bentah aja dia misal bunyi wala cuma cak enten pak maksudnya cobalah nyari pengalihan isu tapi jarang isunya makin jadi isu bentar orang gak kapi ki mentah bentar presiden bentar menteri nih mentah menteri ki DPR saya gak bentar dok tekun orang makin masya Allah mentah DPR kiai saya gak cerita susah makin nih kan ayolah cuma rendeng jadi pak bukan sesuatu justru orang laki yang betul-betul berharga apa nikah sendok nolongi kalau laku nabi ini nah ayolah kadang tojuk nengi depor pak mak leoning agli cireng mateng rak bebeng guru belum merasa engki kau le toman pak beni toman sering gula aku ring tahu tibi sering kau le pinter bini saya video poni ke boy status lah orang saya taruh komentar sini benih kan lah sudah kau lah biasa pak nyasa sarong TV kenapa mon kelampi karena kadang beda santri saya nyasa aki santri saya keng kau lah sarong ben secet dan kau lah biasanya kau lah nyasa TV nggak ada masalah sih sebenarnya ada jangan merasa terhina keng karena orang laki apa to pun apa sih ketika laku nabi ndak kini justru kebanggaan ke Gusti Kanjeng Nabi kini apa nikah hadis tentang tawadhu nikah ongkuna tare cung nonduan pak cung nonduan susah pak alaben kong langkong anika boleh gula kan aneka bagian dari show off mungkin ki. Bodoh apa namanya? Foto ceklak. Kere. Sabe. Kau lihat tak uning, napa ho ko magi mun ngupload napa gitu napa. Kau lihat tak uning juga enggak ho ko. Cik reng kau lihat rogi ya, kadang roanya be. Keng gigi ben kula. Arya sebetulnya berawal dari agar orang lain tahu apa yang kita lakukan. Napa nih kapolan atau juk nih kak ma foto ceklak kirim maki. Parapan ojen foto ki ngaup. Saya terus tahu siapa. Pak urusan ngaup ika boleh goreng. Aduh. Laju pah pebenyak nyon sapora pak Gusti Allah ki. Mungkin nih memang sudah saatnya keangkui memperbanyak diri keangkui istighfar nyon sabor ke Gusti Allah. Mari menjadi orang yang merendah nikatan tekaula ben ajunan bekal cung-cung lakuna sadu malam. Mari kita menjadi orang
saya berusaha bergaul kepada siapapun tanda no orang kecermet di ben Allah ben Kanjeng Nabi beda sekaton yang puaki nih di lem abad nenek kah neng ada nih kah sampai beri kabel nih terakhir nih Pak nih penting qila li Abi Yazid Al-Bustami mata yakunu rajul mutawadhi'an orang tawadhu bila orang ikut cak tawadhu ni ke bila Abu Yazid Al-Bustami bila orang ikut cak tawadhu mereka idza lam yara li nafsihi maqaman wala halan kalau dia sudah merasa dirinya bukan siapa-siapa berarti jira orang tawadhu wala yara anna fil khalqi man huwa syarrun minhu ben tidak merasa ada orang lain yang lebih rendah dari dirinya walau seorang pun jira berarti tawadhu bihasbi mri'im minasyarr cukup untuk menunjukkan betapa seseorang itu sudah jelek terbuna Kanjeng Nabi ayyah kira akhahul muslim mun labengal menghina dan merendahkan orang lain jadi berarti aben tamasuk deka orang secuba ben sombong lah mau ke kaula ben ajunan pacawa dari panekah tonton aben kusa Allah ka angkui tati orang sitawadu saka dinto orang langkung nyon subara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh